Zvonik crkve Bogorodice. Rusija, oblast Nižnji Novgorod, selo Zagarino. Ulazim u zvonik kroz mala bočna vrata. Podižemo glave i gledamo gore. Prazan unutrašnji volumen. Nema preklapanja između nivoa. Plafoni su istrulili i pali. Drvene grede i daske su bile na vrhu, ali sada su pod mojim nogama. U osloncu zvonika je udubljena ivica. Druga podrška je također bila izdubljena. Vidi se da su cigle polomljene. Cigle su se čupale iz zida. Iznad ulaza je mala platforma. I ovdje je izbijeno udubljenje. Ovako je napravljen plafon. Izbili su rupu u zidu kako bi ovdje postavili drveni pod. Ovdje su bila vrata. Evo vrata koja se nalaze u nivou novog plafona. Što nije bilo u projektu arhitekte. Mislim da ni ova vrata nisu bila planirana. Malter je otpao i vidljive su polomljene cigle. Neravne polomljene ivice cigle. Pogledajmo sa druge strane. Očigledno je da su ove cigle bile nemilosrdno tesane. Zašto su zid i postavili dodatne podove? Više u zidu su napravljene rupe zagrade. Rupe su neravne i različite veličine. Ove rupe su izbijene u zidu nakon izgradnje. I ove niše su također izbačene. Pogledaj kako su rupe krive. U kasnije izbušene rupe umetnute su i drvene grede. Prilikom izgradnje ovog zvonika uopšte nisu planirani ni tavanice, ni stepenice do vrha. Nije bilo zadatka da ustanem i pozvonimo. Ali onda se pojavio takav zadatak. Tada su ljudi napravili nespretne rupe u zidovima i u njih ubacili drvene grede. Dakle, moderna religija je prilagodila zgrade prošle civilizacije da odgovaraju njenoj svrsi.